Ni kumwikhoyo kumukali khuba nga khuli ano eMarugu headquarters offices tsa inzu ya Masaba, nga bamayi, bapapa, bayaya bositsana bigatile atwela khubakhana bamasaba khubenga khusanyukhila atwela khulwe bilayi byesi khutsiyenga khufuna, bilayi byesi khutsiyenga khubiramo mungo byebuwuli byekhuramba bya business. Ndi mutwela khubama khukalikhila kumukholo, nenga ndi mutwela khubimikha wano mumbale city nga nabo MP. Esho shonyene shalaka shili ife nga bamayi nadala bakhana bamasaba naffe khuli ni kamani kekhubanga khururayo khwisobolesa khukhwimikhawo mubyebuwuli nenga khurangilila bashefu. Ankubadde nabiramo ta nasigala nga endambanya abandu nga mbirira mu organization ya NGF nga nkolagana community members, nga khukola ni bindu biyambagana nibye khusomesa byechozi. So senga mayi nalusanyukhile nananywe bitsile ba media khwabasilile khubanga mwakhwigatilemo lunakhu luba lwe bamayi nenga akhali bapapa khunyala khwabanga khusanyukha fwenyene khwamala. Ndi mutwela khuba masaba abakana khwigata, abakana khukholela atwela ninzu ya masaba, abakana khurera butwela muba masaba ne butwela khurera khuyena balebe nga khwabeyenga khukana khutumbusa ikhuna batwela ta khube bamasaba abakana burangilisi bulayi nga khwakanile burangilisi bulayi fe bekhurambile already munzu ya masaba wadenga khushilimo ni bubuzabuzi bwani burangilisi nekhwamanyile khuri umurangilisi niyoyo khubolela bashe shilayi shina shinya shakholekha oba butwela khukhwigata nga bamasaba. So ngupilisa bamasaba abamile mutsikirani tsosi, abamile mutsinzu tsosi tsana inzu ya Wanale, inzu ya Mubuya, inzu ya Mwambu khwigata khubenga khurambila atwela bwe bulayi bwe bumasaba.